Adakusiya Ndikukwatira wina chifukwa chiyani? Ililitu ndi funso limene azimayi nthawi zambiri olwatsikana amazifunsa. Kudabwa mwina inuyo munaziwana nthawi yayitali, komano wina wake wangomuziwa kanthawi kochepa kalekale wapita kwa iye uja ndikukamukwatira banja ndikutheka wiki yotsatirayo olo miyezi iwiri yotsatirayo. Iwe ndikumazifunsa kuti kodi vuto ndi chiyani. Lero tifuna tikambirane zinthu 10 chifukwa nthawi zina umatakhala zoti sukuzidziwa komano ndi zimene zilipo ndithu. Chinachitika ndi chiyani? Chinthu choyambirira nkutheka kunena kuti she created peace around him. Nkutheka kuti mkazi winayo anabwera ndi mtendere. She brought peace and not stress. Palito akazi ena amene amakanika kusiyanitsa kuti kodi mtendere tingathe kupanga bwanji kwa mamuna. Pali ma videos ambirimbiri amene tinapanga ena tiagawa mu comment section kuti mungathe kubweretsa bwanji mtendere pa nyumba pano. So winayo anabweretsa mtendere osati stress. Komanso chinthu cha number 2 nkutheka kunena kuti she made him feel wanted. Nkutheka kuti mzimayi winayo anampanga mamunayo kuti azimva kuti ndofunikira. So mamunayo anamva kuti ndosankhidwa ndi mkaziyo. Anamva kuti ali valued, anamva kuti ali desired. Pomwe inuyo zinthu zimene simunabweretse kwa iyeyo. So mamunayo wapanga chiganizo chokukwatira mzanuyo oro mkazi amene ali kuseri kwanuko ndikusiyani inu mukudabwa kuti kuchitika nchiyani. Komanso nkutheka kuti anakusiyani ndikukwatira mkazi winayo chifukwa chonena kuti she showed him respect including in his low moments. Nkutheka kuti mkazi winayo anamuonesera ulemu. Timakhala tikunena kufunikira kwa ulemu kuti amuna chikondi amachiona kudzera mu ulemu. Inu mutha kumukonda mamuna koma ngati simukumulemekeza mamuna amaona ngati simukumukonda. So nkutheka winayo anamuonesera respect ngakhale ma low moments nthawi yomwe iyeyo sizimamuyendera. So anapanga izize even when he was wrong or struggling. Ngakhale wala kuitsani mamunayo but still pobwera kuzamukhonza simunabwere momunyoza. Iwe paja ndiwe chinkebe, iwe paja mutu mwako mulimamina mopanda mzeru. Mamuna zimenezi amazitenga ndi too seriously. Komano uyuyu anabwera ndikuzampanga handle softly, ndikumpanga pull closer, ndikumfira kuti yeyo afire ali valued ngakhale wali wala kuitsa mwina ndikumamulangiza ndikumukhonza bwino. Komanso nkutheka chimene anakupanga ndikuti akusiyeni ndikukwatira winayo, she made him feel emotionally safe. Mwamuna wina aliyense amafuna kuti akhale ndi mkazi amene amampangisa kuti maganizo ake azikhazikika, mkazi amene sanampange attack, mkazi amene samampanga misunderstand pa chinthu china chilichonse komano amamumvesesa. Eti ndikukhala kumbali yake ndikumpakira even pa ziganizo zimene iyeyo mwamuna wapanga. So nkutheka winayo anabweretsa zimenezi pomwe inuyo simunabweretse zimenezi kwa iyeyo. Nde wakusiyani ndikukamtenga winayo. Komanso ndikutheka kunena kuti wakusiyani ndikukatenga winayo chifukwa chonena kuti winayo she admired him openly. Eti anampanga admire, kumusirira mwamuna, ndikumampanga praise mwamuna. Eti kumuyamikira ndithu mwamuna wanga ndiwe okongola even. Eti ngakhale amuna sikuti amafuna kuti muzauza zimenezi komano zunguonesera how you value them. So zimathandizira zimenezi zikwayamikira pa china chilichonse chimene akupangacho, zimathandizira kubweretsa confidence mwa mwamunayo pamene mwamunayo akumva kuti my confidence has been lost. So inuyo nkutheka kuti value imene iyi simunayibweretse mwa mwamunayo iyayi. Komanso chinthu cha number 6, she supported his ideas and dreams. Nkutheka mkazi winayo anapanga support maloto ake ya mwamunayo komanso zimene amakhumba. So he felt encouraged and not doubted. Fabala zikazena nde amachulutsa wakayikira zimunawo malomo walimbikitsa. So uyuyo anabwera ndikuzamulimbikitsa mwamunayo. So mwamuna uja anafira kunena kuti has chosen the person who made him believe in himself again. Wamusankha munthu amene wampanga kuti iye yonso azikhulupirirenso pambuyo poti anasiya kuzikhulupirira. Chinthu cha number 7 chomwe chinapangisa kuti akamkwatire winayo ndikusiyani inuyo, she appreciated his level of provision. Anayamikira or anakhutisidwa ndi zimene mwamunayo akubweretsa. Akazi ambiri tu samakhutisidwa ndi zimene azimunawo akubweretsa. So palibe chinthu chimene chimapweteka mwamuna kwambiri kuposa chinthu ngati chimene chichi. Iyeyo ndi level yake wamaliza pene popo, ndi malipiro amene amapeza, ndi ndalama zimene amapeza, koma inuyo mukufuna zoposera pamene popo. So uyuyu sanabweretse pressure kwa iyeyo ndipo sanampange compete ndi anthu ena, eti kufuna kumusiyanisa ndi anthu ena. She was content with what he could genuinely afford. Anakhutisidwa ndi mmene level ya mwamunayo, mmene wapezera ndi mmene wabweresera pa nyumbapo. Anamva kuti mkazi uyuyu ndo ndipanga respect, ndo ndilemekeza, osati azikazi wompanga mwamuna kuti azizifira osakwana. Fabala azikazi ena amampanga mwamuna uja kuti afire inadequate. Mwamuna kukhala kumbali ndikumazifunsa mafunso awiri, koma ineyo nde chicho ndiperepera ndi chiyani. Akazanga
kundinena chonchi kuti ineyo ndalakwira chiyani ndi zina zambiri azimuna ndi zimene akukumana nazo m'manyumbamo. So nthawi zina mwamuna akazindikira izi amatha kukusiya iwe ndikukakwatira munthu amene azikamuyamikira ndikuyamikira zochepa zimene mwamunayo akubweretsa pa khomo. Chinthu cha namba 8 kuti nkutheka ndi chimene chinampangisa kuti akakwatire winayo ndikusiyani inuyo. She brought stability instead of drama. Ndikutheka mkazi winayo anabweretsa stability mmoyo wa mwamunayo olo pa khomopo osati drama. So chikhalidwe chake chinali predictable. Umayita udziwa kuti akazanga ndi umu ndi mmene amapangira. Akapanga react pakabwera issue, this is how amapangira react to chinthu chimene chocho. Calmness yawo ndodekha motani komanso ndokhwima motani emotionally. So mwamuna anaona zimenezo mwankazi mmeneyo. Chifukwa chimene mungadziwe nchonena kuti azimuna amapita kwa mzimayi amene sukuti amapanga exhaust chifukwa cha ma-arguments kapena kuwapanga manipulate. Pali azikazi ena amapanga manipulate mwamuna olo amangobweretsa ma complications ena ake osadziwika bwino. So nkutheka mkazi uyu sanabweretse zinthu zimenezi and amuna nthawi zambiri amafuna azikazi oterewa. Chinthu cha namba 9 nkutheka kuti anakusiyani inu ndikukakwatira mkazi winayo fanena kuti mkazi winayo she valued him without comparing him to anyone. Azikazi amatha kwambiri kupanga compare azimuna kwa ma ex awo ende bola ex wanga ankatha bwino kuchipinda for example bola ex wanga ankandikonda ine ankandigulira ice cream iwe suma ndigulira bola atu azinzanga akuchita bwino taone azinzanga wanzanga wakuti achita mwakuti agula gali moto kayapanga zakuti ndikumampanga compare mwamuna wako uje nda anthu ena olo eno mapanga compare mwina ndi life za pa social media pali anthu ambirimbiri amene amaonesa ma life zawo pamenepa. So akazi they admire so much and when they do amatenga zinthu zije ndikubweretsera mwamuna taona nawo apanga zakuti taona nawo mnyumba mwawo agula zakuti ndi mwamuna amamba kumazifira kuti ineyo ndi ndikufanizidwa kwambiri na anthu ena. So nkutheka mkazi winayo sakumfanizira mwamunayo na anthu ena. Chinthu cha namba 10 chomwe chomalizira mwina chimene champangisa mwamunayo kuti akusiyeni inuyo akakwatire mkazi winayo kutheka kunena kuti she added real value to his life. Nkutheka kuti mkazi ameneyo anabweretsa value mmoyo wake wa mwamunayo. Palitu azikazi ena amene amaona ngati kuti basi iwo roho yawo ndiyo ngati akupereka zakuchipinda ndiye kuti zatheka. Iyayi pali zambiri zimene mungampase mwamuna osati kuchipinda kokha. Pali zambiri mutha kumpasa nzeru, mutha kumpasa ma ideas, mutha kumpanga support yoti muthandizire kuti nayenso apange grow, even support yonena kuti muthandizire kuti ayendetse bwino chuma chake. So zompanga mwamuna offer sikuchipinda kokha yayi kapena sikudya kokha sikuvala kokha yayi komano paliso zambiri zimene mungathe kubweretsa mmoyo wa mwamuna wanu. Palitu azimayi amene amapanga shape azimuna awo mwamunanso even akamakamba za success yake osamamuyiwala pa mkazi wake kuti ineyo ndakwaniritsa zonsezi chifukwa cha mkazi wanga osati anangondipanga zakuti zokha yayi komano wandipanga ineyo shape kuti even ndikhale ndi nzeru ndikundipanga ineyo kuti ndizitha kupanga plan better kupanga think better ndikukhala a better man. I attribute all these things to my woman. Izizi ndi zinthu zina zimene zimatha kumpangisa mwamuna kuti aone mwa mkazi winayo zimene sanazione mwa inuyo. So choyenera kuchita nchiyani pakufunika kuzindikira kunena kuti mbanja muja muli zinthu zambiri zimene mkaziso akuyenera kumpanga offer mwamuna wake. Simungangolota nthawi zina ndikumakambirana ndikumakufunsana osati mukati mukambirane ndiye kuti ndi mikangano yokhayokha. Mwamuna akati afunse chinthu ndiye kuti ndi mwano okhaokha. Pali nthawi zina zimafunika kuzimva zinthu zija with a sober mind ndikutha kuthandiza zinthu zija mwamzeru. Muzaona kuti banja lichi muzalipanga kukhala chinthu chosangalatsa komanso chinthu chimene chikumpangisa mwamuna kuti azimuona mkazi wake ngati ofunikiranso kwambiri pambali zonse za moyo wake. If you find this video helpful, please like it and share and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching and see you in the next one.